alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 5 tarík Me 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bumu Henzo hoódde hítar boinore Dubair mazé dóñk diye hoódde militeri. Mastorni ókkol nozaibó de hínor fóti fóti eskulor mazé, kolej ókkolor mazé mastor nozaibó de hínor fóti, fuaindó nozaibó en hoódde. Ukkúr mazé zeçé bóum pok hoi moiyóre NLD r MP uggúa morigiyé. Fóti aró fañs zon en hoór. Media miting goijjé de eçé Chainar zibá uggúa, Chainar date tendeme asé, híbaye Bormar fokkótti bari bura juab diyé. Amerikar NUG government zibá boni aiyér híbare Amerikar mazé. Rasta íba no, tuáñra zodde rasta íba cántir rasta no, ocántir rasta beci. Ocántir rasta, mane rasta bála ówa bái nozor, ocántir gua bái tuáñra zodde. Tóile zibá niki, iín óilde aziyar hotá, fóti Rohingya báiyain age solo. Zeéne faro héne. Rohingyattu NUG government, ítarattú NUG asé de. Añárattú yó héinla beci part ókkol púpen goríbolla bóli óre fañsfua, duwá, sairgúa, háñtfua. Añárattú yó bec part hoón accíl. Musibot de kún gorom duwá. Oinno koumolla ze mobok goi, koumore koume mariyóre furai felai fare. Yián óilde boro musibot. Asolor mazé foran tallaiye loi zai fare de. Añárar ekkán golob cóñço duwá. Foran Allaye loi zai fare de, Allah noloi zon sára, honókiye maronor zoriya foran nozaibó. Yiáno biccác gora foribó. Bumu Henzo hoódde híte duwá uggúa RFA, DVB wagaira wagairar mazé, kiyá híte zettór mazé bou longor manúic, híte zettór mazé Bormar mazé militeri ar songor mazé dhoóñr. Tóile íte beci kessú zane, sine. Bou sound Indiare bou mo iye de hítattu Bormar bout kessú zana táke. Tóile híte ítar fóte aró bout manúic ókkol aigiyói de asé, oinno oinno giya ókkol. Aró ehóno dheli dheli manúic ókkol túra bohót, túra bohót ikká aizar goi de asé. Aiyér de híyan aró beci aibálla bóli óre dua gorón. Ya Allah, tui aró beci gorí aní de. Ke Allah iye saibó de, yián boibó de. Añára de dua gorí de. Dua Allah kobul gorók bas. Kiyá en hoilé, híyan zodi manúic híntu militarittu neeliyóre zodi aái nozar goi dóile, pablikor uzu aái nozar goi dóile, ítarattú ekkán mon táibo, part olattí. Honnán mon asé yó, sai kaunsi ehón zará militeri asé, hítarar loiyóre milibállai. Mili gilé añárallai boro musibot uggúa muúntu tíyai roiyé. Ek musibot ibá Arkanor government zibá asé ibá tíyai roiyé, Mog government, héçe baade zaiyóre bagi government zibá asé ibá tíyai roiyé bagi. Tóile ibá zodi abbar tará tará plus ói zagói, añárallai double triple musibot óibo, ói táibo duniyaittú aró 10 bosór, 20 bosór ham gorá foribó. Allaye sailé hotát fare musibot. Becó gorí fare, homó gorí fare. Indiyar dóil decóre aziya hórator uore hórat, dikul nái de hórat. Ziín boro boro star ókkol hoddin, iín ziínore de asé maincé dindar hoó, bála manúic, bura manúic, bekkún héçe asé de, héndilla hókkan zaga beci issá. Ei zaga híyanot mazé hórator mout asógi, nái en hoódde. Nái, do añáráre modot goró en hoódde. Thiañ asé furaiya, ges nái. Thiañ asé furaiya, ventilator hoódde híin nái. Thiañ asé furaiya, oxygen nái. Thiañ asé furaiya, hospital nái. Thiañ asé furaiya, foran basai no fare. Honó ham nái. Allar dorbaror mazé mozlum. जुल्म करने वाला का कोई हद नहीं होता। जुल्म करने वाला का कोई हद नहीं होता। Zulum goróinnar honó címa nái, lekin tattú entezar gorá foré de ki, कब मेरे ऊपर आए। Hotókkonor mazé añár uore aiyér, yíanolla entezar goró. Ze Indiyar sorkar Kuranore taniyore hóde tuáñra Buddhist dormo, Lingu dormo, Tingu dormo hóde híinolla, hóde híinore, híin Buddhist dormolla, Hindu dormolla uldho óde híinore nelai félai tuáñrare Kuran foitto din de, ankari hoddinot diya, yián bana masa macot de hoiye diya. Hóde híinore nelai félai baki híin fori fariba de en hoi di. Zaga híyanot maze aziya hítara hórator muhtaj ói. Thiañ dibo. Thiañ yó diyum, añárar ekka hórator waste do na en hoddé. Baki raha ehón, ar tara moge moge zodi tara fit ói zagói, tóile añáralla ki ói zaibói goi? Borma loi, sorkar loi zodi NRG government loi fit ói zagói, añáralla triple, double, supol musibot aró ai zaibói duniyattú, aró 10 bosór beci mehénnot gora foribó maincótte. Tóile hé hísabor uore neili aiyér de manúic ziín asé, yíanolla añáralla kiyór? Neili aiyér de híin añáralla buli ore beautiful, dicár, aró, aró aiyók. Zará zetó aibó, ítarar ikká zetó bari ói zaibói, etó ocánti ai zaibói. Ocántir ficottú cánti asé, zedún ocánti asé, híinor ficottú cánti asé. Ocánti ai zaibói godote. Te hétolla cántit zaibolla buli ore, bekkúnore fóñti loi ore cántit no zodde óile cánti no aibó. Ó Rohingya bái beradar ókkol, gorib tuáñgor, mastor, daktor, elom, daktor, tottor to hono en gorib nai. Aiyé enkú asé tuça bohút, surguri turguri maroinna, ar héndilla. Mastor akser issa elomdar, añárar bútore, moloi sáb akser issa elomdar, bas eddur. Te en hoile bekkúne awamor uddá loi, mili zuli ore, foicá ala, foicá sára, gorib tuáñgor mili zuli mumikká no zodde óile zaibar nai. Héddurot aró 20 bosór, 50 bosór táileyo, generation Z no, Z baade zodi húruf areggúa táito, híba uddá barbar zaito. Miliyóre mumikká añçó, incáallah kamiyabir doroza, en nakor matát gurera. Miliyóre hañçonor mazé. Beci zoruri yián. Abke zaiyóre mastorni ókkol hoódde, zará niki mastorja mastorni ókkol asé, ítara hoódde ki, kolej or, injiniyar kolej, folana kolej asé, toile kolej asé, e dec ekkánot de beci kessú táke. E kolej iín bekkúnor iín manúic beci issá CDM ot giyé de, toile hítara nuaile moddima goribo hoiye, pewarent goribo hoiye, mane ki añára, tuáñra zodi eskul kúli dile añára eskul fonná foró bái en hoódde yián zodi nuaile, ítara zodi nuaile moddima goribo hoiye. To moddima de mastorni ókkol, mastorja ókkol hoódde añáralla en hoódde moddima goijjá. Moddima de ógi goi, añára tuáñra zedin uzan ógi goi, hedin añáralla moddima ógi goi. Te toile añára no zaiyum. Foin ziín injiniyar kolejot, oinno oinno kolejor mazé ziín fonná fonná foredde asé, iín hoódde añára no zaiyum. Añára fonnar zorurot no. Añára fura giyé goi diri nosol bái, zibá niki uggúa nosol aibó, híbaye cánti faibo. Añára zodi ham ibá gorí de óile, ap no óile no. Tóile fori aiyé gorédde híyan, añára zottót elómor mazé foriyóre loot no fai. Añára zottót elóm foriyóre loot no fai, en hoódde. Salak añáttu bare kiyé nai duniyair mazé, bekuf añáttu bare kiyé nai duniyair mazé. Buzile, tóra no buzile bole, há, nai thengor mura hoóde na maincé, nai thenabor mura hoóde. Baki raha, NLD r ammu, giya udda uggúa loiyóre, duainna udda loi, NLD r de asé uggúa giya udda loi, MP udda loiyóre, fañszon manúic moijjé. Bum fuitte de eçé. Fulicoré fusar goijjé re, hoóde añára inor babote kessú hoi no fari. Fuitte de. Inor babote kessú hoi no. Rakédde hone, tara rakédde, tara fuçadde. Ene, duainna, duan mazé saik gorí buli hoiyóre eriyóre giyé, duainna udda loiyóre, NLD r MP udda loiyóre, hozzon moijjé. Toi e foijjonto 708 zon óiye en hora, yián to ar mara tara list no óiyer, 3650 zon manúic dóijje en hora. Bormare dase duniyaiye ar Amerikaye ze rasta bái zar, rasta íba gom no ór en hoddé hone, Chainar dase ziba uggúa, Chainar, tende embassy hísabe ziba Security Council or mazé ehón to Chaina ugathá hísabe, to Security Council ot ze asé te hoddé. Hare, Amerikar mazé goto hailla China mu goijjé, China mu hoddé uçá lama, fora uçá goijjé de eriya, but. Mane buçor dil mikká gorí ere honnúa NUG government ore tokkan goróinna de no goróinna, keén asó, keén nai, en hoddé ri. Hoçé Borma, hoçé zaiyóre, añárattú zura gorer, Borma koumottú añárattú zura gorer. Hoçé Borma. Hintu diya zaiyóre oçé uitara, uitarar faisala goredde. Te eçé tok hemu goijjé de eçé NLD r NUG government híbare hozone support goró, hozone support no goró, parliament or mazé. Tóile Cisiyan mazé hoddé ki, Chainar ziba niki tane me asé, ite hoddé. Tuáñra Bormáre aré yu gorór, péisso aré yu gorór, fote fote zura bor, intu bon gorór, hintu bon gorór. Añára híinoré ki nogorír? Híanoré añára kobul nogorí. Íte kobul nogorí mane Security Council mazé teyó gatha ehón. Toi kobul gorór né hoitó saá deri. Kobul nogorír, yíanoré añára kobul nogorí, íta sipore mipore bon gorór de yían. Toi NUG government or ziyán cénamu gorór, yíanoré añára kobul nogorír. Kiyólla? NUG government loi tuáñra mumikká zibá zaito sór, híba dase rasta thík noó. Decór bútore cánti tuaite tuaite guñça dec ocánti ói zargói, ocánti ói zaiboi yó, ocánti óibo de rasta yíanoré sóoli nofariyóre, rasta hoóikka zaibo de hoódde cis yíanoré buzí nofaribó, buzá uddá nozaibó. Hétolla bóliyóre, tuáñra zibá rasta loiyóre zor, híba cántir rasta noó, honnúa, NUG government or de uggúa government buli hoiyóre uggúa tuáñra NUG government buli hoi bañdí dódde íba cántir rasta noó. Ar duniya ola ókkole péisso aré yu goródde híano de asé cántir ham noó. Bon nogoijjó Bormáre en hoódde. Bon gorí noiddo. Hoi faribó deri maincé zar sorkarete. Ar EU mazé nogulis, European Union ot nogulis, nogulibó. America area mazé nogulis, nogoler. Australia area nogulis, nogoler. Héndilla. Toi halotor mazé ítara gorí felaibó. Ítara gorí felaibó, uite mana gorí faribó de. Baki raha G7 or boiçók asé, hora, G7 or boiçókor mazé yó de asé, hítarare, ASEAN olare, kissú de asé, kissú dhakibó kiyóre, kiyóre dhakibó, kiyóre no dhakibó, gorba hísabe dhaibó ne no dhaibó, iín tin hodún bafer, kissú óit fare. Onora zara share comment goijjó, beci cúkuriya, nam no dóri de, wokto furai giyói, ar incállah, thaim loiyóre bana, onorar hotá hoiyum de thaim uggúa aibó. Sual asali, ze ziyán hoibá yían, incállah, Allah bekkúnore toufik douk. Koumolla fikir gorór, koumolla ham gorór, zettaram far ettaram bafor, netot boi tákor, hóbor ki aiyér sór, koumor halot ki aiyér sór, sobse better one. Allar ebadot gorón, kiccú nizottí asé de, kintu kemor mazé furi turiyóre beci maincé request gorér, añár hóbor gán ekka doó na, añár hotá ekka tuli dóro na. Añár hotá ekka tuli dóro na, beci maincé request gorér, goríle yó. Añárar halot aró hóraf de, hétolla yó. Zettóranot así bála así Allah dile, onora ze zeddúrot asó, fottí zonottí farailla hísabe, onora zar farar mazé ki hórafi gom, manúic honnúa dukkót, cúkkot, bekkín zaniba, siniba, ze ziyót asó, faillí. Cóñçottí cóñço cis, duniyait ó nam, akérotor mazé yó híin baráite baráite Allaye beci kissú dibó. Duniyait ó híinor tasil ókkol tuáñre fóñti di felaibó en hoódde borkot ókkol. Allar mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.